Kardom, nelitum Mangalore Karbi Society pen, pini ave ladak Whitefield area, ITPL back gate thu ilitum Karbi akhei atum kam kachongdat pen kedo, penang an Karbi atum do, lasi nelitum aphan birta nangkepi ateng pen, nelitum angjir keso kapangji pu alam karjulongsi nelitum nanghumrilo, lapen ke alangli keso ahoklo, penang an solo, lapen ke alangliphan nelitum penapsi hospital keponji alam do. Lasi laso Whitefield along kedo adung arai, Whitefield area adung arai kedo Karbi, ili methang Karbi akhei atum, labangso non ahut kachethang coronavirus pu alam aputhak nanglitum, ilitum kachepangthir pen kedodun nangji alam nanglitum alongsi responsible kedolo, lapen ke nanglitum lahai alam chinilo. Lasi ilitum abangphutin sitame area keng chingroi pame nangji, lapen ke hong jongsi dam tangte ilitum mask abang lawan chithong ponvek nangji, pechet sitame. Lasi ilitum abangphutin sitame kachiri mek pen ilitum dopo nang. Lasi ilitum non ilitum angjir keso alam ke chinilo. Lasi labangso keso alam ke ilitum ahangsong ilitum council kachari pon akehai.